Badan Karantina Pertanian Kementerian Pertanian BPKP Surabaya berhasil menggagalkan penyelundupan 74 ekor burung berbagai jenis senilai 1 miliar rupiah lebih. Burung yang hampir punah itu disembunyikan pada kabin truk belakang sopir dan di kolong sasis bawah truk yang saat itu menumpang kapal motor Dharma Rucitra 7 tujuan Makassar, Surabaya. Inilah detik-detik petugas Badan Karantina Kementerian Pertanian BPKP Surabaya saat menggagalkan upaya penyelundupan 74 ekor burung berbagai jenis asal Makassar di dermaga Gapura Surya Nusantara, Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya, Selasa dini hari. Berawal dari informasi masyarakat bahwa ada 2 truk yang menumpang kapal motor Rucitra 7 dengan rute keberangkatan Makassar menuju Surabaya, diduga berupaya menyelundupkan sejumlah spesies yang hampir punah. Setelah kapal milik PT Dharma Lautan itu sandar pukul 1 dini hari, petugas langsung melakukan pengecekan dan ternyata benar, satwa dilindungi itu disembunyikan 2 truk bernopol DD 9997 PA dan DD 8624 KJ. Burung yang hampir punah itu disembunyikan pada kabin truk belakang sopir dan di kolong sasis bawah truk. Dari pengungkapan itu, berbagai jenis burung yang diamankan diantaranya jenis menari Maluku, betet paruh bengkok, kakak tua jambul jingga, kakak tua jambul kuning, nuri bayan, perling, bilbong, tuo, dan jenis lainnya. Namun dari 74 burung 5 ekor diantaranya dalam keadaan mati. Kepala BPKP Surabaya Musyafaq Fauzi mengatakan, burung langka ini harga bervariatif, kisaran puluhan juta, mulai dari 20 juta hingga 50 juta rupiah. Apabila ditotal secara keseluruhan, nilainya mencapai 1 miliar rupiah lebih. Jadi ini berdasarkan informasi dari masyarakat yang diterima oleh kita bahwa akan ada pemasukan burung dari Makassar dan posisi ditaruhnya juga kita sudah dapat info, ditaruh di belakang tempat duduk dari supir. Nah, memang betul ada yang ditaruh di belakang supir dan ada juga ternyata di bawah sasis yang kita periksa. Nah, itulah atas bantuan masyarakat lah, kerjasama dan aktifnya masyarakat memberi informasi sehingga bisa kita cegah penyelundupan burung ini dari tanpa dokumen sama sekali. Memang sudah niat untuk mengelabui petugas, jadi memang untuk menilep petugas ternyata. Jadi sama sekali tanpa ada dokumen ya Pak? Tanpa dokumen. Saat ini 2 sopir truk pembawa burung langka asal Makassar dalam pemeriksaan aparat kepolisian. Apabila terbukti, pelaku pengiriman satwa ilegal dikenakan pasal 66 Undang-Undang 16 tahun 1992 tentang karantina hewan, ikan, dan tumbuhan dengan ancaman hukuman 5 tahun kurungan penjara. Dari Surabaya, Jawa Timur, Saikul, Tim Liputan melaporkan.